Hi everyone, my name is Ayanda from South Africa. Today I'll be teaching body parts in Sotho. Sifahlelo. Sifahlelo. Sifahlelo means face. Musifa. Musifa. Musifa means muscle. Lilimi. Lilimi. Lilimi means tongue. Leoto. Leoto. Leoto means leg. Sifuba. Sifuba. Sifuba means chest. Litlalo. Litlalo. Litlalo means skin. Litsoho. Litsoho. Litsoho means arm. Mangwele. Mangwele. Mangwele means knees. Minwana. Minwana. Minwana means fingers. Manala. Manala. Manala means nails. Nko. Nko. Nko means nose. Dinti. Dinti. Dinti means eyelashes. Mulala. Mulala. Mulala means neck. Menu. Menu. Menu means teeth. Shoho. Shoho. Shoho means head. Ditsebe. Ditsebe. Ditsebe means ears. Mahlo. Mahlo. Mahlo means eyes. Muriri. Muriri. Muriri means hair. Thank you everyone for watching this video. Please like and subscribe to my channel. The link is right down below.